ib tug me niam tsev uas koj pom tau tias koj kuj tsis muaj tus kab nceb nyob rau hauv chaw mos, koj kuj hais tias tsis tos rau hauv ncauj tsev tub, yog li ntawd koj kuj hais tias hnov txob tsuj tsawv li tej, es koj ho yuav tsum raug tus mob li cas? Kuv qhia rau peb paub lawm tias yog koj tsum raug tus kab txob xwb na yom, kab txob ces nws hais tias nyiam khuam xwb no no ces tus kab txob ntawd nws yooj yim tshaj plaws li na, tsis kawg ntawd hais tias koj los yoom txog rau ib ntsia mus txog rau ob ntsia cov tshuaj no xwb ces koj yeej zoo tau lawm, yeej tsis hnov txob me me thiab txob tsuj tsawv koj lawm, yuav ua rau koj lawm tias nyob tau qhuav qhawv huv si kaj siab lug na yom. Yog hais tias koj ho pom tau lawm tias o koj tsis tau muaj cov teeb meem ko hlo li thiab es koj ho puas yuav yoom tau tus kuab tshuaj Venus no no ces kuv qhia rau peb paub lawm hais tias peb yog ib tug me niam tsev nyob rau hauv koj qhov chaw mos, txawm tias hnub no koj tsis tau muaj mob ib qho dab tsi nyob rau hauv no na yom, ces peb tej chaw mos no na yog tias koj twb tau nrog txiv neej pw, koj twb tau yug me nyuam, koj twb tau coj khaub ncaws lawm ces nws yeej muaj txog rau qhov cov lawm hais tias khib nyiab tshaj plaws nyob rau hauv tias peb lub chaw mos, peb lub hais tias raj tsuav ntsuag no na. Nws yeej muaj cov lawm hais tias kua dej rau ntawm hais tias cov txiv neej uas lawv nrog peb pw lawv muab tso rau hauv no nws los khub rau hais tias cov uas nres no thiab. Nws yeej muaj txog rau hais tias cov thaum uas koj coj khaub ncaws es nws los cov ntshav ko, nws los khub rau hauv no na yom no. Thiab nws yeej muaj cov dej hais tias uas los pov hwm koj lub hais tias chaw mos lub tsev tub no li tej ces nws yeej muaj txog rau qhov lawm hais tias khub khub rau hauv no ces yog tias 10 puav xyoo 20 30 xyoo li tej es koj tsis tau muaj ib yam tshuaj dab tsi yuav mus ntxuav tso tau rau pem no kom tias nws daus tau cov khib nyiab kom los ces nws yeej yuav ua rau hais tias ib hnub twg koj yeej yuav muaj mob ib yam nkaus txhua neej txhua tus niam tsev xwb li ntawd na yom. Ces thiaj li hais tias peb cov niam tsev yeej tsis muaj leej twg lawm hais tias yuav tsis txawj muaj mob no ces vim yog li ntawd na yom. Ces yog tias koj twb tsis tau muaj mob los kuj yog ib qho zoo koj kuj tuaj yeem yoom tau cov tshuaj Venus no rau na. Tias koj tsis paub lawm tias koj puas muaj mob lossis tsis muaj na yom, ces koj tso li cov tshuaj no ib ntsia li tej rau xwb koj yeej tsis hnov txob tsis hnov khaum tsis hnov ua li cas, tsuas tias lawv tau tej niag hais tias khaub ncaws dawb uas muaj ntsis lawm hais tias uas khub khub rau ntawm koj tej chaw mos no los xwb no ces daim txhais tau lawm tias yog nws daus tau cov niag khib nyiab cov niag qias neeg tawm los xwb li ntawd na yom no. Ces kom koj lub chaw mos nws thiaj li qhuav qhawv huv si thiab tsis tas li ntawd thiaj li pab tau rau koj qhov chaw mos no kom nws rov qab muaj qhov a loos tuaj thiaj ua rau koj muaj txoj kev kaj siab sov siab nrog rau tias yug tus txij nkawm xwb li ntawd na yom. Ces thaum tias nws muab cov khib nyiab no lawv tawm tag lawm ces nws yuav xeeb tau ib co dej uas huv siab si los yug koj qhov chaw mos lawm ces yuav ua rau koj nyob tau yam li kaj siab lug ib yam li hais tias cov me niam tsev uas twb zoo mob zoo nkeeg lawm li ntawd na yom. Nyob zoo rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Dov nej nam npaj rov qab saib lwm zaj video kuv yuav qhia los txog rau cov tib neeg lawm hais tias koj mob li no koj yuav yoom npaum li cas, koj mob li tod koj yuav yoom npaum li cas no na. Es nyob zoo rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, pab thu zeev chia sẻ mus rau tus neeg uas koj hlub thiab tshua nrog mloog ua ke sib ntsib dua, nyob zoo.